لله, берриг хастам АллахӀан бу. نحمده تعالى, вай хастам бо оцу АллахӀан, ونستعينه, вай гӀо лоху оцу АллахӀигара. ونستغفره, вай къиношна гечдар доьху вай сийлахь волу АллахӀигара. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا, АллахӀица ларло вай вай догӀмийн гӀунех. ومن سيئات أعمالنا, вай гӀо Ӏамалшех. من يهده الله, АллахӀо нисвинарг, فلا مضل له, и тилвада ма вац. ومن يضلل, АллахӀо тилвинарг, فلا هادي له, и нисвада ма вац. أشهد أن لا إله إلا الله. Ас тоьшалла до шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хиларца, АллахӀ цхьаъ воцург. وحده لا شريك له, цхьаъ ву иза, шеца цхьа а декъашхо воцуш. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ас юха а тоьшалла до Мухьаммад АллахӀан лай хиларца, цо ваийтина элча хиларца. أرسله الله بالهدى ودين الحق. АллахӀа ваийтина-кх и нийсо яхьаш, бакъдолу дин дахьаш ваийтина-кх и АллахӀа вайна. ليظهره على الدين كله, кхидӀа долу галдевлла долу динаш тӀе гӀоле ислам дин лакхадаккхийтархьама. ولو كره الكافرون, керста нахана и мел ца лаахь а. أما بعد، أي يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, اتقوا الله حق تقاته, АллахӀах кхера хьакъ ма хила, АллахӀах кхерийла шу. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, шу даллане дала ма лойла шу бусулба долуш бен. يا أيها الناس اتقوا ربكم, хӀай нах, шу кхерийла шайн Делах. الذي خلقكم من نفس واحدة, и Дела вара иза вай цхьа а хӀума йоцучу хенахь, вайх догӀмаш а дина, вайх адамаш а дина, вай кхоьллина волу АллахӀ ву-кх иза. وخلق منها زوجها, и АллахӀ ву-кх иза, вай цхьана дегӀах схьакхоьллина волу АллахӀ ву-кх иза. Цу дегӀах АллахӀа цунна хӀусамнана кхоьллина-кх. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Цу шиннах шорта боьрша нах а, зударий а баржийна волу АллахӀ ву-кх иза. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Шу кхерийла оцу АллахӀах, и АллахӀ ву-кх иза. Аша цунна дуьхьа вовшах доьхуш волу АллахӀ ву-кх иза, аша цунна дуьхьа гергарло латтош волу АллахӀ ву-кх иза. إن الله كان عليكم رقيبا, боху АллахӀа вайга. Ша баккъалла аша лелош дерг гуш ма ву ша, хууш ма ву ша, боху АллахӀа. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, боху вайга АллахӀа. اتقوا الله, АллахӀах кхерийла шу. ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. Кхана долу къематдийнахь аша шайна кечдеш долу хӀуманах хьовсийла шу. Аша шина дуьхьал даьхкича шена гайта кечдеш дерг хӀун ду хьовсийла хӀора а, боху АллахӀа. واتقوا الله, АллахӀах кхерийла шу. إن الله خبير بما تعملون, баккъалла АллахӀ аша лелош дерг гуш ма ву, хууш ма ву ша, боху вайга АллахӀа. أما بعد، أيها الناس, хӀай нах, أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله, ас весет до шуьга. Уггар хьалха сайн Ӏеса долу дегӀиг а деш, АллахӀах кхерарца весет до ас шуьга. Баккъалла оцу АллахӀах кхерар адама ирсе деш хӀума ма ду иза. ХӀокху дуьнен чохь а, эхартахь а адам ирсе деш хӀума ма ду иза. إن أكرمكم عند الله أتقاكم, боху АллахӀа. Баккъалла шина гергахь шух уггар лераме верг шина гергахь, боху АллахӀа, шух уггар чӀогӀа шех кхоьруш верг ву шуна, боху. Делахь оцу АллахӀах кхерар, и АллахӀах кхерар иза вайна атта хуьлуш дац иза. Вай гулдан дийш ду и иймана къа а хьоьгуш, вай догӀмашна тӀехь къа а хьоьгуш гулдан дийш ду иза. Халонаш ловш, АллахӀан Ӏибадат деш, хӀара дуьне иштта ладийш ду вай АллахӀана дуьхьал кхаччалц. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, боху вай: хӀара дуьне бусулба стагана набахти ю хӀара, керста нахана ялсамани ю хӀара, боху. Делахь а вай и ийман гулдан вай къахьега дийш бахьанаш дийца дуьйладелла вай дӀадахана хутбангахь. И дерриг бахьанаш дийцина вай довр дац, делахь а царех уггар коьртанаш дуьйцур ду вай кхидӀа АллахӀан пурбанца. И ийман хьан совдаккхар, и ийман хьан лекхадаларан бахьана ду ар-ражау, АллахӀан къинхетамах сатийсар. АллахӀа лур долу диканан сатийсар, АллахӀа хьайна цхьа бала тӀебаийтича, Собаре а хуьлуш, дикане хьо сатийсар хьан ийман совдоккхуш бахьана ду-кх иза. يقول الله سبحانه وتعالى, цӀена беркате лекха волу АллахӀ боху шен аятехь, أستعيذ بالله: «فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين», боху АллахӀа. Шу ма кхоьрийла царех, боху АллахӀа, ших кхоьрийла шу, шу нагахь санна ших тийсаш далахь, боху вайга. АллахӀа вайна луш хӀокху, луш вайна дош ду, шу ших кхерахь, ша хӀокху дуьнен чохь гӀо дийр ду шуна, кхечарех шу ца а кхуьйсуш ших кхерахь аьлла. Делахь, цундела хӀокху аятана тӀе а тевжина, хӀора бусулба стага АллахӀе къинхетаме, АллахӀе толаме, толаме сатийса безаш ву хӀора бусулба стаг. Кхечу аятехь боху АллахӀа: «إنهم كانوا يسارعون في الخيرات». Дика дарехь сихо еш бара уьш, боху АллахӀа. «ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين». Шега доьхуш а бара уьш, ших кхера а кхоьруш, ших са а туьйсуш, шена таьӀна болуш, шега доьхуш а бара уьш, боху АллахӀа. ХӀокху аяташкахь АллахӀа вайна гойтуш ду, шега дехар, шега кхайкхар, шена сатийсар АллахӀа вайна Къуръан чохь дукха дийцина, ша цунна шу сатийсарна АллахӀа ша жоп лур ду аьлла, дукха хьехадина ду-кх вайна. АллахӀа боху кхечу аятехь: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم». Ахь ала, боху Делан элчанга АллахӀа: «ХӀай АллахӀан лайш», боху АллахӀа, шен лайш аьлла АллахӀа вайна сий деш ду: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم». ХӀай сан лайш, бохуш АллахӀа ву-кх вай кхойкхуш, шайн догӀмашна зен дина, зулам дина болу сан лайш къинош леттарца, ша бохучун Ӏеса хиларца, ша бохучун букъ тухарца, шайн догӀмашна зен дина болу сан лайш, бохуш АллахӀа ву-кх вай кхойкхуш: «لا تقنطوا من رحمة الله». АллахӀан къинхетамах дог ма дуьлийла аш, боху АллахӀа. «إن الله يغفر الذنوب جميعا». АллахӀа ша дерриг къиношна гечдеш ву, боху. «إنه هو الغفور الرحيم». Баккъал ша къинхетаме, гечдеш верг ма ву ша, боху АллахӀа. «لا تقنطوا من رحمة الله». АллахӀан къинхетамах дог ма дуьлийла аш, боху вайга АллахӀа. Муьлххачу хен чохь, муьлххачу заман чохь, хӀокху дуьнен чохь хьо мел волу, АллахӀа шен къинхетамийн неӀарш хьуна йиллина ю. Делахь а вай дӀадуьстачу адамийн амал муха ю, ахь дукха адамиг дехча, адаман кӀорда во стаг. Делахь АллахӀан кӀорда ца воккху шен лай, оцу лайна шега дехар кӀордаллалца кӀордош вац ша, боху АллахӀа. Шуна шега дехар кӀорда ца дахь, шуна и далар кӀордор долуш вац ша, боху АллахӀа, шен неӀарш йиллина ю ша, боху. عن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчанегара деана ду-кх вай. قال: إن الله عز وجل يبسط يده بالليل. Делан элчано боху, баккъал АллахӀа шен куьг дӀадосту-кх буьйсан чохь. ليتوب مسيء النهار, ден чохь къа литтинарг буьйсан чохь шен къинхетаме долу куьг дӀадосту, боху Делан элчано АллахӀа. Шега тоба деш верг мила ву бохуш. ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. Дийнахь чохь шен куьг дӀадосту, боху Делан элчано АллахӀа, буьйсан чохь къа латтийначунна. حتى تطلع الشمس من مغربها. Малх чубузуш йолу меттера и малх схьабаллалц, ай къематде тӀедаллалц, АллахӀа шен къинхетамийн неӀ хьайиллина ю, боху вайга. عن أبي هريرة رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элчанегара хезара шена, боху Абу ХӀурайрата, يقول, Делан элчано элира, боху: جعل الله الرحمة 100 جزء. АллахӀа шен къинхетам 100 декъе бекъна бу, боху Делан элчано. فأمسك عنده 99. 99 шена гергахь битина цо, وأنزل في الأرض جزءا واحدا, цхьа дакъа хӀокху латтана тӀе вахьа доссина, боху Делан элчано. ХӀокху дуьнен чохь мел долу акхарой, адамаш, мел долу хӀуманиг хьо дӀахьаьжча, царна АллахӀа тӀебоссинарг цхьа къинхетам бен бац, кхин болу къинхетам, буха бисина къинхетам къематдийнахь бусулбачу нахана бийр болуш АллахӀа шена гергахь битина, боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта оцу ийман хьаладалар хьан бахьана ду عدم الكبر, хьан дег чохь куралла ахь дӀаяккхар. Хьан куралла дег чуьра ахь дӀаяккхар хьан ийман хьаладовлуш бахьана ду-кх иза. АллахӀа боху Къуръан чу, أستعيذ بالله: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. И эхарт хӀусам, и ялсамани ша йина ю-кх, боху АллахӀа, вай. Дуьнен чохь локхал ца йийша, дуьнен чохь бохам ца беш болчу нахана йина ю ша ялсамани, боху АллахӀа. والعاقبة للمتقين, дика хила йолу тӀаьхье ших кхерамчарна ма ю, боху АллахӀа. Цундела и куралла бусулба стеган дег чохь и хилча, цо и ийман лохдоккху вай. И куралла бахьана долуш кхана долу къематдийнахь дакъазавала бахьана ду иза. وفي الحديث, Делан Элчано боху шен хьадисехь: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر, боху Делан Элчано. Чен буьртиг кел-миссел шен дег чохь куралла ерг кхана долу къематдийнахь ялсамане гӀур ма вац и, боху Делан Элчано. قال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. Цхьана стага хаьттина цунна, цу сахьабичо хаьттина цунна: يا رسول الله, стагана шен тӀе юха бедар а, шен кога юха мача а хаза хилийта ма лаьа аьлла, иза юй тӀаккха куралла аьлла. قال, Делан Элчано аьлла: إن الله جميل يحب الجمال. АллахӀ хаза ву, хаза хӀума дезаш а ву. Аша хаза бедар тӀеюхар АллахӀана дезаш ду иза, и яц и куралла аьлла Делан Элчано. الكبر بطر الحق وغمط الناس. Куралла хӀун ю хаьий шуна, боху Делан Элчано. Ахь бакъдерг дӀааьлча, бакъдерг тӀе ца лацар куралла ю иза, боху, وغمط الناس. Нахана тӀехь ша лекхар хийтар, нах шайн лохар хийтар, и куралла ю, боху Делан Элчано. Ши хӀума билгалдина-кх вайн Делан Элчано: بطر الحق, хьайга бакъдерг дӀааьлча, хьо гӀалат ваьлча, хӀара нийса дерг ду хьуна, хӀара бусулба динехь ду хьуна, хьо мел воккха къавелла стаг валахь, АллахӀ хьол воккха ву, хӀара АллахӀа бохург ду аьлла, хьайга жимачо дӀааьлча, ахь тӀе ца лацар иза. Хьо мила вара, со хьол дика хууш ву бохуш, ахь и дӀатеттар, Делан Элчано боху, хьо ялсамани чу вохуьйту, ялсамани чу хьо ца вохуьйтуш бахьана ду иза. وغمط الناس, нахана тӀехь хьо лекхар хийтар. Хьан бахам хуьлийла хьан, я хьо чӀогӀа хуьлийла хьо, нах гӀийла хилча хьо царел лекхар хийтар. АллахӀа ма боху Къуръан чохь: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Бакъволу АллахӀан гергахь шух уггар лераме верг, шайна уггар дукха везаш верг, ших чӀогӀа кхийраш верг ву, боху АллахӀа. قال أيضا, Делан Элчано боху иштта шен кхечу хьадисехь: ثلاثة لا يكلمهم الله ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم, боху Делан Элчано. Кхо стаг ву-кх, боху Делан Элчано, кхана долу къематдийнахь АллахӀ вистхир вац цаьрга, я АллахӀа шен къинхетам бийр бац цаьрга, ولهم عذاب أليم, лазаме долу Ӏазап лур ду царна, боху Делан Элчано. شيخ زان, уггар хьалхара верг къавеллачу хенахь зина динарг ву, боху Делан Элчано. وملك كذاب, харц пуьчаш буьйцуш волу паччахь ву, боху, وعائل مستكبر, ша къий а волуш, шийгахь даьхни а доцуш, куралла еш верг а ву, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и куралла бусулба стага шен дег чуьра дӀаяккха йиш хӀума ду иза. Оцу куралло кхана долу къематдийнахь хьо жоьжахати чохь вагойтур волуш бахьана ду иза. Цундела хьекъале волуш волу бусулба стага дӀаяккха йиш хӀума ю-кх и куралла. Хьан ийман иштта лекхадоккхуш бахьанашех ду عدم الرياء, рияъ хьан дег чохь ца хилар. Адамашна гайтархьама ахь Ӏамал ца яр. قال تعالى, АллахӀа боху Къуръан чу, أستعيذ بالله: فويل للمصلين, ма декъазалла ю оцу ламаз дечарна, боху. АллахӀа боху кхечу аятехь ламаз де вайга, боху, делахь хӀокху аят чохь АллахӀа боху, декъазалла ю-кх и ламаз дечарна. Муьлш бу уьш? الذين هم عن صلاتهم ساهون. Шайн ламаз шайн хенаш чуьра дӀатоьттуш берш бу уьш, шайн ха тӀекхаьчча, и ламаз ца деш, и мало еш дӀатоьттуш берш бу уьш. الذين هم يراءون, нахана и гайтархьама деш берш бу уьш, боху АллахӀа. Царна ю и декъазалла, боху, цара шаьш дина долу и Ӏамал шен дуьхьа йоцуш нахана гайтархьама цара яр бахьана долуш, царна декъазалла ю, боху вайга АллахӀа. Уггар деза долу ламаз, кхана долу къематдийнахь уггар хьуна хоттаг долуш долу хьалхара хӀума ду иза, делахь и хӀума ахь АллахӀ дуьхьа ца дохьа, хьуна декъазалла ю, боху АллахӀа Къуръан чохь. Кхечу аятехь боху, и рияъ, нахана и гайтархьама и Ӏамал яр, иза мунафикънех сифатех ду иза, АллахӀ лардойла вай цунах. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم, боху АллахӀа. Баккъал и мунафикъ нах АллахӀ Ӏехаво гӀерташ бу-кх уьш. АллахӀа ша ма ву уьш Ӏехош верг, боху. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Ламазе уьш гӀуьттучу хенахь малонаш еш гӀуьтту уьш, дог ца догӀуш гӀуьтту уьш, يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Нахана ган далар шайн хӀара ламаз, хӀара Ӏамал нахана ган ялар шайна, нахана гичхьана тоъуш дара хӀара бохуш, Ӏамал йо цара, АллахӀ кӀеззиг бен хьеха а ца во цара, боху АллахӀа Къуръан чохь. قال عليه الصلاة والسلام, Делан Элчано ма боху шен сахьабашка кхайкхам беш, шен сахьабашка къамел деш, Делан Элчано боху: «أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر». Ша уггар чӀогӀа шух кхоьруш дерг, уггар чӀогӀа ша шух кхоьруш дерг жиммал АллахӀаца аш накъост лацар ду. Жима ширк ду-кх и, боху Делан Элчано, цхьанна дена хаа а ца луш лоцуш хӀума ду иза, иза нахана гайтархьама ахь Ӏамал яр ду-кх иза. Делан Элчано боху шен сийлахь долу кхечу хьадисехь, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху: «إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه رجل». Кхана догӀу къематдийнахь уггар хьалха шайна барт кхоттар берш, уггар хьалха шайна хьесап дийр дерш кхо стаг ву, боху Делан Элчано. И уггар чӀогӀа дика яккхий йолу Ӏамал шина кхо стаг ву иза, уггар хьалха хоттар а бу цаьрга и барт, боху Делан Элчано. «رجل استشهد فأتي به فعرف نعمه فعرفها». Кхана догӀу къематдийнахь, боху Делан Элчано, цхьа стаг хьавалор ву, Делан некъа тӀехь гӀазот дина стаг хьавалор ву. «فعرف نعمه», ша хӀокху дуьнен чохь цунна делла долу ниӀматаш дагадохкийтар ду цунна, боху. «فعرفها», оцу стагана уьш дага а дохур ду, боху Делан Элчано. Ша дуьнен чохь хьуна елла могушалла, ша хьуна и некъ балар дагадохий хьуна аьлла, оцу стагана и дагадоуьйтур ду, боху Делан Элчано. Оцу стагана и дага а дохур ду, боху. «قال فما عملت فيها», ша хьуна делла долу оцу ниӀматашна хьокъехь хӀун дира ахь, хӀун Ӏамал йира ахь, хьенан дуьхьа йира ахь аьлла, хоттур ду цунна. «قال قاتلت فيك حتى استشهدت». Хьан дуьхьа сайн дӀакхалхалц гӀазот дира ас, эр ду оцу стага. «قال», АллахӀа эр ду цунна: «كذبت ولكنك قاتلت لأن يقال جريء». ХӀан-хӀа, харц луьйш ву хьо, эр ду цунна АллахӀа. Нахана хьайна майра стаг ву алийтархьама дира ахь иза, наха хьуна и ала а элира. «ثم أمر به فحوسب على وجهه حتى ألقي في النار». Цул тӀаьхьа АллахӀа омра дина, жоьжахати чу кхуссуьйтур ву и стаг. «ورجل», боху Делан Элчано, шолгӀа къонах ву, «تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن». Къонах ву-кх Ӏилма Ӏамийна а волуш, и Ӏилма нахана дӀакхайкхош волу къонах ву иза. «وقرأ القرآن», Къуръан дуьйшуш хилларг а ву, боху. «فأتي به», хьавалор ву и къематдийнахь, «فعرفه نعمه». Ша дуьнен чохь цунна делла долу ниӀматаш довзийтар ду цунна. Ша дуьнен чохь цунна делла долу ниӀматаш, ша Къуръан дийша Ӏамор, ша Ӏилма Ӏамадар АллахӀа дагадоуьйтур ду цунна. «فعرفها», цунна дагадохур ду уьш. «قال فما عملت فيها», хӀун Ӏамал йира ахь цунах лаьцна, эр ду цунна АллахӀа. «قال», цо эр ду: «تعلمت العلم وعلمته وقرأت فيك القرآن». Ша Ӏилма Ӏамадира хьан дуьхьа, нахана и дӀахьийхира ша, Къуръан дийшира ша хьан дуьхьа. «قال كذبت», пуьчча буьйцуш ву хьо, эр ду цунна АллахӀа, «ولكنك تعلمت العلم ليقال عالم». Ахь Ӏамадира-кх и Ӏилма, Ӏелим стаг ву шуна, дешна стаг ву шуна бохуш, хьайна тӀе пӀелг хьийжийтархьама Ӏамадира ахь и. «وقرأت القرآن», Къуръан дийша Ӏамадира ахь, «ليقال هو قارئ», хӀокхо Къуръан хаза дуьйшу шуна бохуш, нахе хьайна и дийцийтархьама. «فقد قيل», наха хьуна и ала а элира хьуна ма лаьа. «ثم أمر به فحوسب على وجهه حتى ألقي في النار». Цул тӀаьхьа АллахӀа омра дина, жоьжахати чу кхуссуьйтур ву и стаг. «ورجل وسع الله عليه وأعطاه من أصناف المال كله». Цхьа къонах ву-кх, боху Делан Элчано, АллахӀа хӀокху дуьнен чохь шорта даьхни делла стаг ву иза. Шорта даьхни делла, хьолада хилла волу стаг ву иза. Кхана догӀу къематдийнахь хьа а валийна, цунна ша делла долу ниӀматаш дагадохкийтар ду цунна. Цунна уьш дага а дохур ду, боху Делан Элчано. «فما عملت فيها», хӀун Ӏамал йира ахь аьлла, хоттур ду цунна. «قال ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها إلا أنفقت فيها لك». Оцу стага эр ду, ша цхьа некъ ма ца битара хьуна беза а бийша, оцу некъа тӀехь хьо реза а хуьлуш, ша сагӀина хӀума луш, ша сагӀина даьхни луш цхьа меттиг ма ца битара ша, эр ду цо. «كذبت», эр ду-кх цунна АллахӀа, пуьчча буьйцуш ву хьо. «ولكنك فعلت ليقال هو جواد فقد قيل». ХӀан-хӀа, комаьрша ву и стаг бохуьйтуш, хьайна и бахийтархьама дира ахь иза, «فقد قيل», хьуна и баха а бийхира наха. «ثم أمر به فحوسب على وجهه ثم ألقي في النار». Цул тӀаьхьа АллахӀа омра дина, жоьжахати чу кхуссуьйтур ву-кх и стаг, боху. ХӀокху доккха долу хьадисехь вайна гучудолуш ду, уггар еза йолу Ӏамалш, Ӏамал йинарг а и АллахӀ дуьхьа ца хилча, церан бекхам а Делан Элчано хьабуьйцуш бу-кх вайна хӀокху хьадисашкахь. Цунна тӀедоьгӀна вайна томехь ду-кх вай еш йолу Ӏамал. Вай луш долу сагӀа, вай АллахӀ дуьхьа мел деш долу хӀума АллахӀ дуьхьа хилийтархьама. Цхьанна стеган дуьхьа и доцуш цӀена АллахӀ дуьхьа и хилийтархьама, и къахьегар тӀехь ду кхунна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها الناس, ай нах, тахана вай хӀара бахьанаш дийцара, декъа вайна хаза а хезна, ма кхераме хӀума ду иза аьлла, тӀегӀо тийсте гӀо тӀехдалийтархьама дуьйцуш дац кхой. ХӀара хутӀба, хӀара АллахӀа хӀара пӀераскан де дара, хӀокху чохь вай вовшах тухара бахьана, ша дагавоуьйтуша, ши ша вуьйцу хьехамаш вайга байтархьама, ша шена виц, шу вайна виц ца валийтархьама, вай Делах кхерар вайна совдалийтархьама, АллахӀа дина ду-кх хӀара шариӀатехь хӀара рузба ламаз. Делахь а бусулба стага цхьана рузба ламазе ша хутӀбига ла а доьгӀна цӀа вахча, юха рузба ламазе кхаччалц ша Ӏамалехь мел совваьлла, ша АллахӀе къинош дарехь мел хӀума Ӏаддитина ша, АллахӀан дийш долу хӀума мел совдаьккхина дуьсчарний, хӀокху хутӀбангахь шена хӀун пайда хуьлу ховш ду-кх бусулба стеган. Иштта оцу хьан ийман лекхадаккхарна бахьана ду хьуна عدم الغيبة, хьоьгара гӀийбат ца хилар. Ахь хьайн гӀийбат нахана лер Ӏаддитар. قال تعالى, АллахӀа боху Къуръан чу, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, боху вайга де АллахӀа Къуръан чу: لا يسخر قوم من قوم, цхьа къам вукху къамах кад ма кхардийла, дийла ма дуьйлийла цхьа къам вукху къамах, боху. عسى أن يكونوا خيرا منهم, герга ду шуна, боху, шу кхаьрдаш долу къам, шуьйра дика хила герга ма ду иза, боху. ولا نساء من نساء, зударш зударшах ма кхардийла, боху АллахӀа, عسى أن يكن خيرا منهن, герга ду-кх уьш кхаьрдаш болу зударий царел гӀолехь хила. ولا تلمزوا أنفسكم, вовшах гӀалаташ ма луьйхийла аш. ولا تنابزوا بالألقاب, вовшаха ца йийш йолу цӀераш ма туьхкийла аш. Оьрсийн маттахь аьлча, кличкаш ма туьхкийла аш, боху Дела АллахӀа Къуръан чохь. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان, ма чӀогӀа ву цӀе ю-кх ша ийман диллинчул тӀаьхьа фасикъ стаг ву алар. АллахӀа боху и Къуръан чохь. АллахӀан Ӏаьса стаг ву аьлла цӀе тиллар ма ву цӀе ю-кх ийман диллинчул тӀаьхьа. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Ша тоба ца дина юхаваьлларг, ша тоба а ца деш ши къинош тӀехь дӀавахвелларг, иза зуламхошах ма ву, боху АллахӀа Къуръан чохь. Делахь а вайн чӀогӀа халахетар ву, хӀара гӀийбат хӀора стагигара долуш ду яра. Делахь АллахӀа ма боху вайн тӀаьххьара хӀокху аятехь: ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Амма тоба ца деш, юха тоба а ца деш, юха ца волуш сеццарг иза зуламхо ву хьуна, боху АллахӀа. Тоба а дина юхадовлийтархьама вайна луш кхерам бу кхунна АллахӀа вайга буьйцуш. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن, боху АллахӀа. Вай ийман диллина нах, шайна хийцаш долу хӀуманах гена довлийла шу, шайна дукхах хийцаш долу адамах, хӀуманашах гена довлийла шу, нахах вон ойла ма йойла аш, боху вайга АллахӀа. إن بعض الظن إثم, баккъал аш еш йолу ойла, иза къа ду шуна, боху, шуна ма моттар дац шуна шадерг а. ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. Вовшаха гӀалаташ ма луьйхийла аш. ولا يغتب بعضكم بعضا. Вовшаха гӀийбаташ ма дойла аш. Вовшах лий ма луьйла шу, боху АллахӀа. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا. Шайн велла волу бусулба стеган жижиг цунна тӀера хьа а дохуш, и даар дезар дарий шуна? Шайн велла волу стаг, шайн бусулба стаг дакъа хьалха вахьадилча, цунна жижиг хьа а доккхуш, и даарур дарий шуна, и дезар дарий шуна, боху АллахӀа. فكرهتموه, шуна деза ма ца деза цунна жижиг. Иштта хьал ма ду аш шайн гӀийбат дар а, боху АллахӀа. واتقوا الله إن الله تواب رحيم, боху АллахӀа. ТӀаьххьара хӀокху аятехь вай иштта гӀийла дуй хаа а хууш, АллахӀа боху: واتقوا الله, АллахӀах кхерийла шу. И гӀийбат дуьтийла аш, إن الله تواب رحيم, ша тоба къобалдеш, къинхетам беш ву шуна ша, боху АллахӀа. قال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху шен хьадисехь: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Ша АллахӀаца ийман диллина, къематдийнахь ийман диллина валахь, диканиг олийла цо, я хӀумма а ца олуш, бат дӀа а къовла, Ӏад лаьттийла и стаг, боху. Иштта АллахӀа ма баххийча аятехь: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «اتقوا الله وقولوا قولا سديدا». АллахӀах кхоьрийла шу, нийса долу дош олийла аша боху вайга АллахӀа Къуръан чохь а. Делан Элчано шен хьадисехь а кхайкхош ду-кх вай: «Айхьа олехь диканиг олийла, ца олехь бат дӀа а олий, Ӏад лаьттийла хьо», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь и гӀийбат дукхахболчу бусалбачу нахана ца кхийтаме доьжна, и ша дегабе дуьйцуш вац ша, ша цунна тӀехь хилларг дуьйцуш ву ша олу. Делахь Делан Элчанегара деана хьадис ду-кх Абу ХӀурайрата дийцина. Делан Элчано боху шен сахьабашка а боху цо, вайга а боху цо цул тӀаьхьа: «أتدرون ما الغيبة؟» ГӀийбат хӀун ду хаьий шуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «قالوا الله ورسوله أعلم», боху сахьабаша. АллахӀа а, цуьнан Элча а дика хууш ву-кх, шайна ца хаьа, боху сахьабаша. «قال», Делан Элчано боху: «ذكرك أخاك بما يكره». Ахьа хьайн бусалба ваша вийцар ду-кх, и цунна дӀахезча, цунна и ца дезачу кепара. Ахьа хьайн бусалба ваша вуьйцуш хилча, и цунна дӀахезча, цунна и ца дезий, хьо гӀийбат деш ву-кх, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «قيل», цхьана сахьабичо аьлла: «أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟» Я РасулаллахӀ, ша дуьйцуш дерг шен бусалба вешигахь хилча, и дуй гӀийбат тӀаккха, аьлла, сахьабичо хаьттина. «قال», Делан Элчано боху: «إن كان فيه ما تقول», ахь бохург цуьнгахь далахь нагахь санна, «فقد اغتبته», ахь цунна гӀийбат дира. «وإن لم يكن فيه فقد بهته», нагахь санна ахь дуьйцург цуьнгахь ца хилча, хьо бухӀтан деш ву, боху Делан Элчано. Хьо доцург тӀекхуллуш ву цу стагана, боху. Иштта имам ШафиӀигара дийцина деана цхьа дийцар ду-кх вай, хаза дийцар. Имам ШафиӀи тӀе а вахана цхьана стага аьлла: «Хьенех хьуна гӀийбат деш ву хьуна, хьенех хьуна луьйш ву хьуна», аьлла. «Хьуна доцурш дуьйцуш, хьуна хаза оьзда мел долуш хӀумаш дуьйцуш ду хьуна», аьлла. Оцу имам ШафиӀо аьлла, АллахӀ къинхетам бойла цунах: «Нагахь санна ахь дуьйцург бакъ цо дуьйцуш дерг далахь, хьо цунна гӀийбат деш ву хьуна, нагахь санна и иштта дацахь, хьо цунна бухӀтан деш ву хьуна, дӀавала шена юкъера», аьлла, эккхавелла цо и стаг. Иштта хьан ийман совдаларан бахьанашех бахьана ду «عدم إضاعة المال», эрна даьхни дайар, эрна пайда боцуш долу хӀуманашкахь ахь хьайн даьхни дайар хьунгара ца хилар. Ахь и хьайга далахь, и дӀадаккхар хьан ийман совдоккхуш бахьана ду-кх иза. АллахӀа боху Къуръан чохь: «ولا تبذر تبذيرا», ва эрна даьхни ма дойийла аша, боху. «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين», баккъал и эрна даьхни дойуш берш шайтӀанийн вежарий ма бу уьш, боху АллахӀа Къуръан чохь. «وكان الشيطان لربه كفورا», амма и шайтӀа АллахӀаца керстаналла дина ма ду и, боху. Иштта АллахӀа ма боху вай кхечу аятехь: «كلوا واشربوا ولا تسرفوا», даа а даа, мала а мала ша хьанал динчу кепара, «ولا تسرفوا», делахь исраф ма дайша, боху, эрна даьхни ма дайаша, боху. Делан Элчано боху шен хьадисехь: «ثلاث», боху Делан Элчано, кхоъ хӀума ду-кх, «إن الله يرضى لكم ثلاثا», кхаа хӀуманна АллахӀ реза хуьлуш ву-кх шуна, «ويسخط لكم ثلاثا», кхаа хӀуманца шуна оьгӀазвуьйлуш ву-кх и АллахӀ, «يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا», и АллахӀ шуна реза хуьлуш ву-кх аша цунна цхьаннен Ӏибадат дарца. Аша АллахӀаца накъост ца лацарца АллахӀ шуна реза хуьлуш ву, «وأن تعتصموا بحبل الله جميعا». АллахӀан мушах шу тасадалара, шадерш АллахӀан Къуръаница, шен суннатах шу тасадалара АллахӀ реза хуьлуш ву. «ويسخط لكم», АллахӀ шуна оьгӀазвуьйту-кх боху, «قيل وقال», элар-бахар аша дуьйцехь, АллахӀ шуна оьгӀазвуьйтуш ву боху вайга АллахӀа, Делан Элчано. «وإضاعة المال», эрна даьхни дайъина АллахӀ оьгӀазвуьйтуш ву шуна, «وكثرة السؤال», хӀокху динехь ахь цхьаьнниг цхьаъ хаьттинехь, и тийшаме волуш, Ӏилма долуш стаг валахь, ахь цунна и хаьттинехь, цо хьайна ца дезачу кепара и жоп делча, кхечунна кхоьччу, кхечунна кхоьччу, кхечунна кхоьччу, хьо нахе и юха-юха, юха-юха и цхьа хӀума хетта волавара, АллахӀ хьуна оьгӀазвуьйтуш хӀума ду хьуна и, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хьан ийман лекхадоккхура حسن الخلق, хаза гӀиллакх хилар хьуна царна. Хьан гӀиллакх хаза хилара хьан ийман совдоккхуш хӀума ду-кх иза, Делан Элчано ма боху: «خياركم أحسنكم أخلاقا». Шун уггар гӀолехь берш гӀиллакх уггар хаза дерш бу шуна, боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Дардаъ дийцина-кх Делан Элчанегара, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من شيء في الميزان أثقل من حسن الخلق», боху Делан Элчано. Кхана догӀу къематдийнахь мизан терза тӀехь дуьллур ма дац хаза гӀиллакхел деза дерг, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية, боху, رحمه الله تعالى، وهو يتكلم عن منهج السلف في الأخلاق والسلوك. Вай хьалха дӀабахана болу асхьабашийн некъ буьйцуш, церан гӀиллакхаш дуьйцуш, Ибн Таймияс боху вайга: يأمرون بالصبر عند البلاء. Хало тӀееача, бала тӀебеача вовшах собар де бохуш омра дора цара. والشكر عند الرخاء. Шайн паргӀато хилча, АллахӀана баркалла ала бохуш омра дора цара. والرضا بمر القضاء. Хьуна АллахӀа тӀедаийтина долу, хьуна яздина долу кхел а хьуна тӀееача, цунна хьо реза хила бохуш омраш дора цара. ويدعون إلى مكارم الأخلاق ومحاسن الأعمال. Хаза Ӏамалшка а, хаза гӀиллакхашка а кхойкхура цара, боху и Шайхул-Ислам Ибн Таймияс. Иштта хьан ийман совдаккхаран бахьана ду-кх الاستغفار, ахь АллахӀе гечдар дехар. Ахь АллахӀе юх-юха, юх-юха гечдар дехар. АллахӀа ма боху вай Къуръан чохь: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه, шен дегӀан зулам дина, вон Ӏамал йина волу стага, ثم يستغفر الله, цул тӀаьхьа АллахӀе цо тоба дахь, يجد الله غفورا رحيما, АллахӀ цунна карор ма ву, къинхетаме, гечдеш верг карор ма ву ша цунна, боху АллахӀа. АллахӀ тоба даран неӀарш ша дӀакъевлина вац, боху, حتى غرغر, хьан са уьйцуш, хьан гӀар-гӀир тӀедаллалц хьуна. وقال, АллахӀа боху кхечу аятехь, أستعيذ بالله: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم. И нах бу-кх уьш, боху АллахӀа, боьха Ӏамал йинчу хенахь, цара боьха къинош леттича, أو ظلموا أنفسهم, я шайн догӀмашна зулам цара дича, къинош леттар царна, ذكروا الله, АллахӀ хьахаво цара, فاستغفروا لذنوبهم, шайн къиношна гечдар доьху цара. ومن يغفر الذنوب إلا الله. Ша ца дина шуна къиношна хьанна гечдийр ду, боху АллахӀа. Ша ца дина шуна къиношна гечдан стаг ма вац, боху АллахӀа. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Шаьш дина долу оцу хӀуманна тӀе юха-юха тӀе а ца боьлху уьш. И къам ша дитинчул тӀаьхьа юха тӀе ца боьлху уьш, وهم يعلمون, уьш хууш ма бу, боху вайга АллахӀа. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداء الدين، أعداءك وأعداء رسلك الذين كفروا بك وبكتابك. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان وفي كل زمان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان وفي كل زمان. اللهم انصرهم وكن معهم وقو إيمانهم وثبتهم يا إله العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم تقبل منا أعمالنا يا إله العالمين. اللهم زدنا علما وعملا يا إله العالمين، إنك أنت الغفور الرحيم. إن الله أمركم بالأمر وقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقيموا الصلاة.